Ọ̀kan lára ìlérí tí mo ṣe ni wípé fún ìgbà kan náà, a ó máa sọ̀rọ̀ nípa àṣà Yorùbá. Mo sì sọ wípé mo ṣèlérí pé lẹ́ẹ̀kọ̀ọ̀kan a ó máa yẹ òwe Yorùbá náà wò. A jẹ́ ká tẹ́tí gbọ́ òwe Yorùbá yìí. Yorùbá ní "A kì í kéré ká má lè bínú, ìjà la ò ní jà." A kì í kéré ká má lè bínú, ìjà la ò ní jà. Yorùbá ń lo òwe yìí láti sọ fún ènìyàn wípé ẹ̀tọ́ rẹ̀ ó ní láti jà fún un. Nígbà tí ènìyàn bá ń bẹ̀rù ohun kankan, wọ́n á máa lo irúfẹ́ òwe yìí láti gba ènìyàn ní ìmọ̀ràn. Wọ́n á máa lo irúfẹ́ òwe yìí láti mú kí àyà ènìyàn ó le. Wọ́n á máa lo irúfẹ́ òwe yìí láti ki ènìyàn láyà. Wọ́n á máa lo irúfẹ́ òwe yìí láti jẹ́ kó mọ̀ wípé ẹ̀tọ́ òun ni ohun kankan. Nígbà tí a bá rí tí wọ́n bá fẹ́ yan ènìyàn jẹ tàbí tí wọ́n yan ènìyàn jẹ, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tí ó wá ń fà sẹ́yìn tó ń lọ tìkọ̀tìkọ̀ níbi tó ti yẹ kó jà fún ẹ̀tọ́ rẹ̀, Yorùbá máa sọ fún un wípé láti kì í láyà, láti gbó o láyà, láti jẹ́ kó mọ̀ wípé ẹ̀tọ́ rẹ̀ ni wípé a kì í kéré ká má lè bínú, ìjà la ò ní jà. Lédè míì, wọ́n á ní pé a kì í kéré nídìí nǹkan ẹni, a kì í kànkà nídìí nǹkan ẹlòmíràn. A kì í kéré nídìí nǹkan ẹni, a kì í kànkà nídìí ohun ti ẹlòmíràn. Òwe tí à ń gbé yẹ̀wò ni "A kì í kéré ká má lè bínú, ìjà la ò ní jà." Tí nǹkan bá jẹ́ ẹ̀tọ́ rẹ, jà fún un. Ohun tó bá tọ́ sí ọ, béèrè fún un. Nígbà tí wọ́n bá fẹ́ yàn ọ́ jẹ, jẹ́ kí wọ́n mọ̀ wípé ìwọ náà ò kì í ṣe ọ̀dẹ̀. Jẹ́ kí wọ́n mọ̀ wípé ìwọ náà ò kì í ṣe àgọ̀. Ni Yorùbá máa sọ wípé a kì í kéré ká má lè bínú, ìjà la ò ní jà. Akinrun Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní ń jẹ́ Abíóyè. Ẹ ṣé fún etí tí ẹ̀ ń tẹ́tí fi gbọ́ mi. Ẹ subscribe sí YouTube channel mi, Ọlámídé Ọlábàtà. Ọ̀kan òjọ̀kan òwe àti àṣà Yorùbá ni a ó bá pàdé ńbẹ̀. Ẹ ṣeun, mo dúpẹ́.